Huriani Tuhatta mengarade mahita di ibadah Minggu Umum Arianon, tapuji Tuhatta marede sian bukwede nomor sia ayat sada 1. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di darohaku Jehovah ninaibana do, haholongon sa leling-leling na hubain makaholongi ho, di bayani hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya.
martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parguku na suatu dosan, na somar mula, na somar ujung. Di perbaga hodo marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasisan ni dosa, hati goran, dohot hanguluan seliling nililing na dihami. Asi maroham, lehom may dihami. Say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhiti-hiti toddim, asa hulului hami pangurupiyon siyanho, moloro pangujunan tuhami. Say pahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam dohot di bagabagam, asa jupak kami hasonangan sa liling nililing na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatang yung pati ni debata di minggon. Ima patik palimahon. Ikon pasangapomu do naturasmu. Asa mertua ho, jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata. Mida na torasta. Dot mida akarajata. Rodiaka na tua-tua. Dang jadi paroota rimas nasida. Ikon patud dohita jala ikon holong rohata tu nasida. Si luad do nasida jala si subuto do rohana. Atong ramahita mangidogugu siyan tuhata. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami. Mangulahon na ubar tupatik mi. Amen. Tato potima dusata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan para si roha na sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo habang say habediyaumi. Manopoti jala manggukon dosa nami. Matsayot-yot warsaki hami ho. Marhiti-hiti pikiran dohot hata. Dohot pabainan nami na ruay. Dang huhaulongi hami ho siyan na sa rohanami.
dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubain hami. Di bahini tamadori masammu, jala uhumammu hami, tu hamatean saliling nililing nai. Alai nama purus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna, sayurupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak hahulongan ni roham si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak na dangolon. Amin. Tabigi mahata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Sa tokkid do hutadi koko, alay papungupungoku ho, muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabuni ho bohiku sa tokkin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan bahasa saling-liling na asyaku ho, ninna Jahoba si palua ho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tabigi mahata ni debata turpuk nyari mingguon, ima na tersurat di opat Musa 14 memuka ayat 11 1 10 sia. Tajahama marsika sorin. Dungi ninna Jahoba ma tusi Musa, sadia lilingon isahan ni bangso onau, jala sadia liling nai dang olo nasida porsea diau binain ni sude tada akka nahubain ni di tongah-tongahna. Dungi ninna si Musa ma tu Jahoba, begion ni halak misir ma baritai, ainunga ditugihoko bangsoon ruar sian tongah-tongah nasida marhite-hite hagogomu. Tungsura bunommu nuaing bangsoon songon sahalak jadi dohonon di bangso si parbegu akanong ubege barita mima songonon. Nuaing pe say marmulia ma guguni Tuhani songon naung nidok ni hatam ay nimmu do.
Tong saya merpemuati maroham, mida hajahaton ni bangsom, hobartu hinagodang ni asini roham, ala naung sapala marpemuati roham, mida bangsom, olak ni misir dope rasi rasa nuaing ido sahakna. Mertua do akka na tumangi hon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Taha tidak ko mahapursiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa hapursiaon di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsia di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumupalangit do tano. Ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sesadei iman sumun si Maria nagebe-gebe sa tondi perbadia. Ada orang seubuan itu tuata na tumon ni bernit di paumuan selatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu menuturungitan na mula mengului dari patuluhon na manai surgo laudu tu siang ni di bata jahoba amanai para gugo na suatu dosani di sini bayan pamulu sultan on menghumi halak na mengulurot na mati. Au persea di tondi perbadia, jala adong sadaurian na badia, huria to panala Kristen akan na badia, doda sani dosa, doda tahi na mandok, mula menguluso daiha nang mate, doda hul na sorasuda. Amin. Tabigema lagu pujian Kur Ina Kamis.
bagaimana titing namasa di huriatta. Salum, Sorasma di atas salutna. Tikting Minggu 28 Juni 2026. Sada Romawi. Guarni Minggu sadarion ima minggu opat dung trinitatis. Dot topik minggu holong mambuan las niroha dohot apul-apul. 2 Romawi nama ragam. Sada ruas natamba. Mamuka sadarion Minggu 28 Juni 2026 gabe ruas ni huriatta makeluarga Amang Abil Osario Sores Sirait Inang Vera Yulia Tambunan ruas daftar ulang nama jalo pasu-pasu pabagason di HKBP Tangerang Kota tanggal 21 Februari 2026 naung salpu. Bagas nasida di Citra Garden Sada Kalidres Jakarta Barat Week opat Energi 2 onom sada walu onom pitu. 2. Dada nasorang. A. Di hari Selasa 27 Juni 2026 nunga di basa-bason tuata sada dadanak bahwa di keluarga Amang Surya Boy M. Sialuho Inang Claudia Tari R. Marpaung Sian Week 10 walu Energi 2 tolu sada onom tolu 5. B. Di hari Kamis 25 Juni 2026
Nunga di basa-basahon tuata sada dadana bawa di keluarga Amang Erikson Manik, Inang Metalina, Sitemorang, Sianwik, 17, Energi, Sada Onom, Sada 50. Hipas do dadanaki rap dohot natorasna. Tolu pandidihon nabadia. Sadarion Minggu 28 Juni 2026 di Parmingguan pukul 10 sada wib di Patupado pandidihon nabadia tu tolu halak yanakon ni huriata ima sada Aurora Priscilia Nadadap 2 Eldan Asarel Raja Gugu 3 Kenji Sijabat 4 Pabagason A titing 2 Naing manjalu pasu-pasu Pabagason ma Bomen Julianto Sihombing anak ni Amang Saruntal Sihombing tubuh ni Inang Mesta Pasaribu ruas GPKB Bahal Batu Resort Bahal Batu Dohot Orwana Berliana Dian Permatasari Sringoringo Boru ni Amang Dr. Poltak Sringoringo SHMH tubuh ni Inang Ira Purmasari Parhusip Wik 12 ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Partupulon di Patupa di hari Sabtu 2 Mei 2026 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Pamamasuon di Patupa di hari Jumat 3 Juli 2026 di GPKB Bahal Batu Resort Bahal Batu masuk pukul 8 wib. B. Titing sada manjalo pasu-pasu Pabagason ma Kajen Andriko Manalu anak ni Amang Wasri Mihon Manalu tubuni Inang Marito Papahan Wik 34 ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Dohot Orana Ida Boru ni Amang Simon Goro tubuni Inang Pina ruas GKI Jabar Cipinang Indah Patupulon di Patupa di hari Sabtu 27 Juni 2026 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Pamamasuon di Patupa di hari Sabtu 10 sada Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota masuk pukul 8 wib. C. Titing sada naing manjalo pasu-pasu Pabagason ma Tommy Esra Simbolun anak ni Amang Jones Simbolun tubuh ni Inang Anna Hutagaol Wik Tolu ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Dot Orwana Siska Tri Ferani Nenggolan Boru ni Amang Saud Gindo Nenggolan tubuh ni Inang Rosma Fatima Simamora almarhum Neti Togatorop ruas HKBP Salembaran Resort Salembaran Patupolon di Patupa di hari Sabtu 27 Juni 2026 di HKBP Salembaran Resort Salembaran Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 10 sada Juli 2026 di HKBP Tangerang Kota masuk pukul 10 wib. 5. Pelean Tujulu Sadarion Minggu 28 Juni 2026 pasahat pelean Tujulu dohita di bagasan amplop songon tanda mauliate nirwata di Pakobasion ni Inang Sintua Rospita Manurung Wiksada di Huriaon nanaing pensiun sian Haparadon pelean sada A sada B dot 2 di pasahat Andorang Sojamita pelean di bagasan amplop di pasahat Dung Sipul Jamita tapasahat ma di bagasan Las Niroha onom par mingguon Minggu keluarga di hari Minggu 5 Juli 2026 di Patupa Huriat Tado Parmingguon Minggu keluarga di Ganu Parmingguon Rap Sahudulun ma Nasa keluarga Jala di Patupado Papungu pelean keluarga di bagasan amplop Ima tu haperluan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu tapasat ma pelean sada A sada B dot pelian 2 Andorang Sojamita jala pelian keluarga di bagasan amplop tapasatma tujulu Dung Sipul Jamita pitu family gathering di hari Sabtu sahat tu Minggu tanggal 27 saat tu 20
28 Juni 2026 di Patupa Week 2 do Family Gathering maringanan di Villa Adivala, Bogor di Uluhon ni Pendita Herta E. Manik STH Dohot Parhalado Week 2. Lalu piket bulanan di bulan Juli 2026 inang Bertauli Kutauruk. Tolu Rumawi Koinonia Manang Pelean Persekutuan. Sada seksi sekolah minggu. Hari Minggu 5 Juli 2026 paduan suara sekolah minggu ni Huriata Manang PLC patu begehon ende puji-pujian di parmingguan pukul 8 WIB. 2. Seksi remaja. Hari Minggu 5 Juli 2026 paduan suara remaja ni Huriata patu begehon ende puji-pujian di parmingguan pukul 10 sada WIB. Tolu Pareon Rebon Remaja Naposo HKBP Tangerang Kota 2026. A. Sadarion Minggu 28 Juni 2026 pukul 10 WIB di Patupado Seminar 2 Budaya Batak Dalian Natolu. Marninganan di Sopo Saroha dohot tema mengenal budaya Batak Dalian Natolu bagi pemuda-pemudi. Narasumber Sintua Parnada Silitonga. Domu tusi pinanggidoma tusude remaja dohot Naposo sian ganupip. Suang songoni tu seksi remaja, seksi Naposo, punguan HKBP, NHKBP, Transyamus asa mandoti ulauni. Di akar ruas nanaeng mandoti seminaron asa mendaftar ma tu panitia atas nama Fani Simamora 08788540 sada tolu 5 sada. B. Perlombaan internal antarwik. Sada Bibel kelas Manang Cerdas Cermat Alkitab di Patupa di hari Minggu 12 Juli 2026. 2. Rena Idol di Patupa di hari Minggu 10 Juli 2026. Tolu Lomba Tortor di Patupa di hari Sabtu 25 Juli 2026. Hombar Tulaunon Ganum Wikma Pa Borhaton peserta Lomba Sian Remaja Dohot Naposo. Pendaftaran Parbudi Minggu 28 Juni 2026. C. Technical Meeting di Patupado Technical Meeting di hari Minggu 28 Juni 2026 dung sidung seminar Dalian Natolu di Sopo Saroha. Asa Ganupwik Pak Borhaton utusan Lao Mandoti Technical Meeting. 4. Pertanian Seksi Perempuan. Hari Kamis 2 Juli 2026 di Patupado Pertanian Seksi Perempuan Marninganan di Gereja Mamuka pukul 10 pitu WIB. Retama Sude Perempuan di Huriaon Mandoti Pertanian ni Ganup Pungani Ina Kamis, Ina Maria, Ina Hana, Ina Deborah, Dohot Perempuan Sian Ganupwik. Nama Kobasi Pertanyaan Ima Perempuan Sian Wik Saplutolu, Dohot Kor Punguan Ina Hana, Paralu Ina Jalana Parendehon Kusumsi Ima Wik Walu Sia 10 Dohot Wik 10 Sada. 4. Rumawi Diakonia Pelayanan Kasih. Ucapan selamat dan doa Pultemer Parlado Dot Sude Ruas Parasaton tahun Pardongan Saripion tu revisi. Ucapan selamat dan doa Pultemer Parlado Dot Sude Ruas Pasaton A. Selamat ulang tahun Ari Hatutubutu Pitu Puluwalu Halak Ruas Saka Ruas Dohot. Selamat ulang tahun Pardongan Saripion tu 42 keluarga. Hatani dari Bata Mandok, saya dilehon ma tuho sisubut roham, jala di pasaut nasa sakapmi, pasal men 20 ayat 5. B. Tu sude ruas namar sahid, saya dilehon Tuhan ma gogo dohot hahi pason. Hatani Tuhan Mandok, saya ho mamalumahu ale Jahoba, asa tung malum huilala, saya ho mamangurupiahu, asa tung dapotan pangurupion ahu, aihodo puji-pujiaku. Yeremia 10 ayat 14.
songonima tikting di mingguta sadarion di akka tiktingna sodijahon nuaeng tajahama di buku acara digital naung 1 ganup WA Group Week. Molo adong akan nahurang takas di panuraton dohot di panjahon ni tiktingon tapatakas ma tu parhalado di week tabi manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tuan ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dot ruas lao patupaon akka ulaon nadenggan di huria baen sangap di goar ni tuhata Horas. Tabegema pujian sian kur ama kantata Gloria marudut anon na posobulung HKBP. Sena mangoloi Tuhan dewa tajahomai nasai tong porsea di hatanai naso mambai maraku Tuhan dewa tajahomai tumbe hape hasusaan mananglas ni rohai dapot pasu-pasu nang hangoluani sai martuaso nang rumah tanggai adana marpadan solhot tutuhani tum somu fasomo sedo aranai Molorun Jesus di bahen gaveranya sioloani nasai marasoy marmulu manarihon rumah tanggai dilas di rohanang harsa sai hodo itu hari ribenasonang martua maulumi Dapot pasu-pasu nang hangoluani sai martuaso nang rumah tanggai akana marpadan solhot tutuhani tung somu basomo sedo padanai Molorung Jesus di bahen gaveranya sioloani nasai mangatsuy marmulu manarihon rumah tanggai dilas ni rohanang arsa sai horton ituhari ripenasonang martua maujuni
Tina marende hita sia bukuede onom 150 laus tapasaha ma pilihan sada A sada B dohot 2. Oh
Dami ni di batana sumurum, sian saluhut naroha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna kamang dotinang. Hatani di bata, barita nauli, jamita si hangulu honota di minggu paupat tondung Trinitatis, sian surat ni Apostel Paulus, madapoton Pilemon. Bidusada mamukasian ayat 41 ayat itu. Hujahama di tonga-tonga tak. Nama dok mauliate doau tu di batakku totong marningoto di akka tangyaku. Ayu hubegido holong niroham dohot hapor siaumu di Tuhan Yesus, dohot maradopon saluhut akka nabadia. Anggiat ma marpak korhon hasaoron ni hapor siaumi, lahu manada nasa nadinggan na dibagasa kamu maradopon Kristusi. Ai godangdo diau halalas ni roha nang apul-apul dibahen holong ni roham. Ai di pasabapodo ati-ati ni akka nabadiai ale anggia ido sahakna huriani tuhata amang do tinang nangakana posobulung nahina holongan rasian hita sudina pengudison hadora ta jaha manang mungkin hadora tabahen padohan nadidok ni Apostel Paulus lumubi mana di ayat opatona te juk do ta jahon manakya perahita do mabainon di hati Indonesia songonot didok aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat engkau dalam doaku. Sada kalimat na populer doon. Lumubi diaka natongon jatuh cinta. Natongon sedang kasmaran. Juk do dibahen ayaton manang dikirim lewat WA, manang contohnya diposting di media sosial, hukma diposting gebar ni halek nai manang nahina holongan nai. Jale di bayan mana mazongoni. Aku bersyukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat engkau. Isi mana sita syak kita na hama baino. Au jujur dah ya dah baino ni do masuk tu. Nang pole mai ilham. Ade. Apalagi akan apa sebelum NHK bibion ade. Jela atar saya dibayar doon molo tongon di bagasan situasi manang partikian na jarak jauh ya LDR misalnya dia karena sedang marhalet manang LDM dia kanau merbagas bagi orang-orang yang sudah menikah atau orang yang masih pacaran pun kalimat ini mungkin sering. Aku bersyukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat engkau. Jala ido najujud tapahami dan ini yang paling sering memang kita pahami seolah-olah memang Filemon 1 ayat 4 ini sebuah ungkapan perasaan, rasa rindu, rasa cinta kepada seseorang yang kita cintai, yang kita kasihi, yang sangat spesial dalam hidup kita. Nang penaking dangadong siya tonga-tongat na mertudu alayakid do ikon adok kya nama benon songonidi di status narobani. Saya yakin itu karena kalimat ini sangat populer. Baik kepada orang yang kita cintai, mungkin ungkapan ini juga dari seorang anak kepada orang tuanya.
anak naik mangarato iba ini bana masong ni iba meputu ni among na daw inong na madok mulai ate daw tu dia bata asal wingot tonin na kan. Apalagi mamulunong di akhir bulan dikirimi mana me. Contohnya na kuliah di mana di luar ni Jakarta on kan tiap akhir bulan iba ini mana maputu ni bapak na do omak na manang putu ni omaknyo dikirim mo tu WA. Aku selalu bersyukur kepada Allah setiap kali aku mengingat engkau. Maksudnya saya dikirim makna dosa loh. Hebeng tiba na itu toh. Alai akamang do tinang molo di suraton Apostel Paulus songonon di ayat opaton dangna sedang jatuh cinta si Paulus. Paulus juga sedang tidak dalam kasmaran. Bahkan dia juga tidak memiliki hubungan darah dan hubungan yang sangat spesial kepada seseorang yang diungkapkan dalam Filemon ini. Dang tuhala na dihaholongi ibana secara khusus. Nah, manang tuhaha anggina, manang tu halekna, bukan. Tetapi yang paling luar biasa justru ungkapan ini lahir dalam situasi yang rumit. Di partikian na sodinggan. Di situasi na hurang denggan. Jala di surat to di mana turpukon tu si Filemon. Nama dok moliate daw tu debata asal hingot to di bagasat tangyaku. Aku selalu bersyukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat engkau. Ungkapan yang jujur dan mendalam ini lahir dari situasi yang rumit. Bahasa hudok rumit. Allah memang adong do sibika sini turpukon adalah yang melatar belakangi surat ini. Dan ada tujuannya mengapa Paulus harus menuliskan ini. Dan inilah surat yang paling singkat dari semua surat Paulus dalam perjanjian baru itu. Di surat Tonibana on tusahala namarguar si Filemon. Seorang yang terkenal baik dan penuh kasih. Seorang yang mendukung pelayanan pemberitaan Injil. Di surat to si Paulus on dang nalaho mengirim proposal dana. Tidak. Tapi justru Paulus menuliskan surat ini karena ada seseorang yang bernama Onesimus. Adong sahala namarguar si Onesimus jupang ni bana di bagasan penjara, tongod di bagasan penjara. Jala si Onesimuson ima sahala naposo. Hatuban, pembantu, hamba dari Filemon yang mempunyai masalah. Bermasalah do si Onesimuson tagad di bagas ni si Filemon. Ay dia ibuat ibana artane si Filemon dilarikan. Manakko ibana, dia merugikan Filemon. Aladang si Filemon manulang ate. Dibuat ibana deh. Ujungnya ditakut polisi mebana. Dia ditangkap dan dimasukkan ke dalam penjara di kota Efesus. Di sima pajupang do si Paulus. Artinya sebelumnya memang selain sebagai budak, Onesimus memiliki latar belakang seseorang yang kurang baik. Seseorang yang kurang baik. Alai di bagasan hurungani dung pajupang do si Paulus disima, dipodai, diajari, dihaholongi si Paulus ibana. Marhamu baum. Dia berubah. Percaya kepada Tuhan Yesus. Dan Paulus melihat perubahannya begitu luar biasa. Onesimus bukan lagi seorang penjahat. Masa lalunya sudah tinggal. Kini dia menjadi seorang yang lahir baru. Itu upaya di surat si Paulus suraton tu si Filemon supaya Filemon menerima kembali. Allah memang najulodang si Filemon mengusir si Onesimus. Nalarisa diri do si Onesimus sejauhi. Di surat Apostel Paulus asa dijak pemuse si Onesimus di bagas ni si Filemon, tetapi bukan lagi sebagai hamba dan budak, tetapi sebagai saudara yang kekasih di dalam Kristus. Ima dia saplonomi mulut aja dia saplonomate. Dabe naposom ibana tung lobi sian naposo songodongan nahina holongan.
Sebagaimana aku menerima dan menyambut Onesimus dalam penjara ini, seperti itulah engkau menerima dia dalam rumahmu. Jadi surat sasetongna surat mediasi itu. Memediasi antara Onesimus dan Filemon. Karena ada masa lalu yang kurang baik. Alani doa kamang do tinang, tetapi menariknya dang dipaksa si Paulus asa dijakos si Filemon, si Onesimus. Paulus tidak memakai otoritasnya sebagai rasul. Dang dipakai ibana huasona songon apostel menekan Filemon supaya Filemon menerima kembali Onesimus. Alai dipakulingi si Paulus do si Filemoni di bagasan holong. Ala takas do ditanda si Paulus si Filemon. Sahalak parholong. Jala naung gudang mabahin nadingkan. Ido bahin pos dorohani si Paulus. Holongido mabahin lasroha. Holongido mabahin rogugu. Holongido mabahin saluhut na asadingkan. Songot topik ni mingguta sadarion. Holong nama buan las diroha dohot apu-lapu. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Asa kamang do tinang sia turpuk jami taon sia Filemus sada ayat 4 1 ayat 7. Akadia ma nariko si pahusor-husorot tajala si ulah honotta. Bagaimana supaya kasih itu selalu menggembirakan dan menguatkan. Songon napi napatar ni si Filemon di pardalanan ninguluna. Napar Julius ayat 5. Sibuan holong dohot dinggan basa mahitap. Kehadiran yang membawa kasih dan kebaikan. Didok di ayat 4 songono. Aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat engkau dalam doaku. Setiap Paulus berdoa, setiap kali Paulus mengingat Filemon, asal diingat si Paulus si Filemon di tangyangna, saya didok ibana mau lihat. Mengapa? Puasa. Apa yang dilakukan oleh Filemon? Aduh huruan Nabi ini si Filemonon. Baik kepada Paulus atau juga kepada orang lain. Pola seikun madok mau lihat si Paulus tu dia bata asal diingat si Filemonon. Nangpe sahalak Romawi ya deh si Filemon marasing dosa si Paulus. Jalanang pesahalak namora ibana alai tarbarita do bahwa Filemon ini adalah seorang yang rendah hati dan penuh kasih. Parholong dan tuh holak kala Romawi alai tu sudi do akan nabadie kepada semua orang-orang percaya. Di lehon ibana do jabuna bagas nagabi inganan parsauran. Gabi inganan para mingguan nang persobaun nyala Kristen tu dia bata hati ay. Jala gudang do diurupi bana. Ido ubaid di ayat 5 di dok songonon. Ai hubege do holong ni roham do tapor siamu di Tuhan Yesus do maradop pun saluhut akan abadi. Aku mendengar kasihmu kepada orang-orang kudus dan imanmu kepada Tuhan Yesus. Jala di ayat itu didok, dari kasihmu sudah kuperoleh kegembiraan besar dan kekuatan. Sebab hati orang-orang kudus telah kau hiburkan saudaraku. Nadengganido. Tu macai uli jala denggado barita ni si Filemon satu si Paulus. Jala dang holat di bege si Paulusi, dia sendiri pun ikut merasa. Bahkan ketika Onesimus melakukan sebuah kesalahan di rumah Filemon tidak serta-merta menghukumnya, melaporkannya dan menyiksanya. Kalau Onesimus pergi dari rumah Filemon itu bukan karena diusir atau dihukum. Ala si Onesimus dona keluar siap bagas nimada. Itu baik di ayat 5 doa pitui kata kasih di sana. Karena aku mendengar tentang kasihmu. Dan ayat 7 dari kasihmu diterjemahkan dari kata agape. Kasih Allah kepada seluruh manusia. Kasih yang tidak terbatas. Kasih yang tidak bersyarat.
kasih yang tidak menuntut balas. Ido di patudu si Filemon. Jala ido di rohani si Filemon. Filemon memahami seperti ini. Kalau saya beriman kepada Kristus, maka saya juga harus mengasihi sesama. Songon denina kamis naking kan itu kan. Pergebus do halak nama do porsia tu debata alai dang parho. Ido tayo naking edimune kan inangkat. Jala ido dihangulu si Filemon. Iman yang nyata itu mengalir dalam bentuk kasih. Allah memang pada saat ia kamang do tinang adong do hira 35-40% penduduk ni Romawi hidup sebagai hamba. Hatuban. Yang tidak memiliki hak dan kuasa atas hidupnya. Bahkan tidak mendapat perlindungan dan belas kasih dari pemerintah. Maka Filemon hadir di situasi yang demikian. Di sido di patudun ibana haporsiona, jala di sido di patudun ibana holong nerohana. Atong aka amang do tinang ini apa yang perlu kita renungkan? Kalau kehadiran Filemon menghadirkan kasih dan kebaikan, itu yang membuat Paulus terus bersukacita dan bersyukur kepada Tuhan. Ido mabay si Paulus totong madok mau lihat asal diingo si Filemon suku-sukuna. Hira-hira molo disukun hita disukut taringot tu hita tudongan manang tu halak nasing namanya dahida hirama tetaga malus nasida. Adakah orang yang menjadi bersyukur kepada Tuhan setiap kali mengingat kita? Tatagam do gabe madok mau liate halak tu debata alani hita. Adakah orang menjadi bersukacita dalam hidupnya karena kehadiran kita? Artinya kehadiran kita itu ibarat vitamin yang memberikan kebaikan. Atau ibarat air yang memberikan kesejukan dan kepuasan di saat dahaga. Memberikan dampak yang baik. Memberikan berkat. Mana sebaliknya dong? Kehadiran kita justru menjadi toksik. Dalam istilah gaul sekarang anak-anak muda ya. Atau toksin. Pengaruh yang buruk. Racun. Dampak yang buruk. Dan pengaruh yang kurang baik. Coba kita renungkan amang dan inang. Hita akka ama majorite. Tasukum majorita. Suran yang disukunak kay nato di jebud akka anak kota. Aduh alus nasida. Hira-hira madok moliate dok kay naton yang tu debata. Apakah istri hari-hari ini semakin bersyukur kepada Tuhan karena suaminya? Manang totong do marlas ni roak kada danak ala dibereng hita amongna burju. Atau malah sebaliknya. Ay dia madohono namang. Ay selam ni ingot-ingot na maton, selam pinikiran, lam taba do harsa ni bayin na kan. Rupani. Asal nung tujabu no asal hubereng mabuhinyon. Na normal ya gula ni bagaimana kalanyon din na rupani. Adik tung sisongonido hata naro taringot tu dirita. Artinya kehadiran kita bukan lagi mendatangkan syukur. Unang majo tu halak nasing. Ala di tonga-tonga ni keluarga. Manang ro amatay didok songonokan. Ya wamang padita. Tung songod dia godang ni persoalan di luar dok di kantor. Holak kubuk ke hempek kos selesai sudahin rupani. Nasahur na betul-betul do handphone smart narohani bahkan smartphone HP daw. Isuku bahasa song di dokamang mulo ningon. Ibu kemana mah HP ni pa itu juga berninat kan. Sodong memang persoalan nu belga sedonin narupani. Song dia pe belga ni persoalan di kantor mulo huberengon on na menu belga persoalan dia win narupani. Dangadong persoalan na di kantor maribak kononin na ati tungsong ni do. Ada saya unang.
Ala memang akamang do tinang. Seedong do halak na songoni. Kehadirannya selalu membawa masalah. Mulu di hata-bata di doma on SPD. Tahu tu dah SPD dah Sibuan perbedaan. Manang di dia. Seedong do songoni. Ali di hata-bata di SPD dah. Arti, dang di bahasa Indonesia. Kehadirannya menguras energi. Holat tabereng ibana ngatigang pakilalang. Dang makatai do ibana. Holar roy ibana ngatur tigang. Dang tabu pakilalang. Mana yang maksudnya musin naroha kan? Na tabuhian kobur niba nonang niba dongan holar roy ibana tur tigang nama pakatian sosok kita sipita. Mana tidak bain na kan? Alaniaha. Adong do halak song ni. Sibuan persoalan, sibuan beda, imana genar naking toksik, racun dan membawa pengaruh yang tidak baik. Alai adong do halak, songon nahugar naking, songon vitamin, songon air natio. Kehadirannya menyejukkan dan menyembuhkan, membawa kedamaian dan ketenangan. Dang alani hamorana, dang alani hapugusumna. Tetapi caranya hadir membuat kita diterima. Membuat kita dihargai, membuat kita didengar, membuat kita merasa dikuatkan. Adong do halak song ni kan. Hulan di mana maniumik. Lapatan na sulan di mana makkatai. Sini hulan di mana tangi honon. Idu na hudok naking. Natabuhian nonang. Hulan roy mana hulan di mana maniumik. Iba megelarna STM. Sitiumik. Hulan di mana itu makkatai. Darong kesempatan di dongan. Dang tebu kata yoni. Aina tebu na marsaurokan narap masih tangiad do. Adong nonang ni donga binegi, adong holso ni donga binegi. Hula binegi pe holso ni dongan ngalas rohani. Dia merasa dihargai dan diterima. Alania kamang do tinang bagaimana kehadiran kita menjadi seseorang yang menghadirkan kasih dan menghadirkan kebaikan, terutama di tengah dunia yang miskin kasih tetapi kuat dengan rasa benci, permusuhan dan pertikaian. Tatagam do kehadiran kita ini melahirkan rasa syukur bagi orang lain. Mulu disukun halak anak kun niba banggai bana pabuahon bareten yamong na dohot inong na. Baginya bapak dan mamanya itu menjadi sumber motivasi dan inspirasi. Ada di bereng ibana kana dinggan. Tidak ada sosok yang bisa menggantikan. Sejujuk malitangnya kun ibana among nyodo inong nyon. Jala madok mulai hati ibana tu di bata. Karena dia lahir di tengah-tengah keluarga yang penuh cinta dan penuh kasih. Unang ma sampai dong songon cerita nanti. Mangido keluaran connection kartu kakak keluarga. Ala memang jauhnai hera rumah juga nama. Heula tangis genu para lani persoalan lani perbedaan. Dia pun menyesal. Adong dona songoni bisa jadi. Keluarga yang broken home. Holanda beda terus amat teh do tinate. Dan adong beholong tidak ada kehangatan dan cinta di tengah-tengah rumah tangga. Aka amat tapenang bersyukur. Ala sau Tuhan. Nang pe adong najulu mantan na ubaga siya kamu. Ala yang gunaing mau lihat ma Tuhan. Nang songono bentuk ni naton ali tuani du tu sonao. Enwaing akagelek kuhasia ala di mana do. Ala di beda ngamatai boha inaton mengajari menugu-nugu mendidik anak-anak di rumah. Bagaimana seorang ibu mengelola dan memanage rumah tangga. Dan bodang tutuna sinari ni amatai ale ala pistar marbisu inatai mamake pasu-pasu ni Tuhani marsikola sudia anak pun hasia. Hape di mereng amatai ma mantan na 30 tahun na salpu ngapu hebe. Balas matong rohani dah. Dang alani na pu he disan ale ala nama lodo dison. Mulai hati ma Tuhan.
tung las rohaku di parsare pekon rap dohotinaton boruni rajon. Neng songoni tagamok kan. Ungkapan-ungkapan yang seperti inilah yang kita rindukan. Dan itu yang dikehendaki oleh Tuhan. Kehadiran kita sungguh-sungguh berdampak yang baik. Songoninang inat tadi jabu. Bagaimana memiliki suami songok kita. Dang marsak. Ngajut tu jami tahun. HP mardungan musai main atau di Facebook do mantan ne kan. Ibereng manuang keberhasilan di mantan ne luar biasa. HP ibereng amataran yang dijabu. Dang arung debu syarap pono. Hola parohon arsak. HP mantan di masa lalu luar biasa. Nah semungkin do sirakono namangin na kan. Ini ngot do pada di beti kigariji jolu di banditai. Nah so sirang so sinerang nih. Hamatian balani tangnya konamang masa hatop pindah kan. Besa yunang masong nih. Alai bangga inatai ala saudoh kita. Memiliki suami dan kepala seperti kita. Suami di tengah-tengah rumah tangga kita. Nah, paduahon fokus pada anugerah dan kebaikan dalam hidup ini. Ido nama bain si Paulus marlas niroha. Ternyata amang dan inang rasa syukur Paulus dalam ayat 4 ini tidak lahir dari ruang yang menyenangkan dan aman serta nyaman. Dan siak kote libana mandok maulihat itu di bata. Bukan dari dalam rumah, bukan dari kondisi yang menyenangkan dan membahagiakan, justru dari dalam penjara. Aku bersyukur kepada Tuhan setiap kali aku mengingat kamu dalam doa. Rasa syukur itu lahir dari ruang yang begitu sulit dan sakit serta pahit. Jala oddo namaul di tonga-tonga ninguluto. Bagaimana bersyukur di tengah kondisi hidup sedang tidak baik-baik saja. Bagaimana bersyukur saat hidup memang tidak seperti yang kita inginkan. Ternyata ada satu hal yang perlu kita pelajari dan kita teladani dari Paulus ini. Bahasa boisoni hibul ni roha mauliatene si Paulus tu de batang. Mengapa Paulus sanggup untuk bersyukur dan berlimpah rasa syukur dari dalam ruang penjara yang begitu gelap dan menyakitkan itu? Ala saituna dinggado rohani bana. Dia fokus pada hal-hal yang baik. Adong dona sudengga dialami si Paulus banyak. Adakah kepahitan yang dialami Paulus? Banyak. Apakah Filemon seorang yang sempurna? Oh tidak juga. Jala ido nguluon. Dang terus nading datajalo. Ada hal-hal yang membuat kita kecewa. Kegagalan. Sakit. Relasi kita dengan suami atau istri dan keluarga yang kurang baik. Banyak hal. Alesyanom mahida marsiajar. Rasa syukur dan sungut-sungut itu sangat dekat. Tergantung bagaimana kita memandang hidup ini. Sudut pandang apa yang kita pakai. Bagaimana kita melihat seluruh kehidupan kita. Edija bu pihak kainangate, bu idulam marsak kamu. Molo saya holan hahurangan niamatai di paingot-ingot kamu. Di rumah pun bisa demikian. Hitak ka ama pe, budu merungut-ungut. Molo saya holan hahurangan ninatai ta paingot-ingot. Demikian juga dengan anak-anak di rumah. Boido gale pakilalata, hati kita pahit kalau kita selalu melihat kelemahan dari anak-anak kita ini di rumah. Si holan nahurangi ta bereng. Habi gudang duna dinggat dilihot Tuhani. Alani buhado asa guk roha mauliate di nguluton. Lumubima nananeng marpesta gotilonon. Sada catatan do dihita. Naginoranna parbuini na niula. Manggotil. Ado standarna, ado ukuranna.
Anggo di titingi 1 juta, itu angka. Dan panitia manut Tuhan. Siapa yang menentukan? Kita sendiri. Tabilangi pasu-pasu ni Tuhan inang tajalo. Fokus pada hal-hal yang baik. Pernahkah kita gagal? Pernahkah usaha kita gagal? Pernah. Pernahkah usaha kita jatuh? Pernah. Siapapun pernah mengalami itu. Mungkin dalam tahun ini. Adong doakan hurang dinggan nata jalo. Tetapi bagaimana hati kita terarah pada hal-hal yang baik yang Tuhan anugerahkan. Dihai pasotai, dinaotik nata jalui, molo ido nata ingot, maka berlimpah rasa syukur. Maka pesta gotilon ini bukan menjadi beban. Maka ini yang harus kita garis bawahi, Amang dan Ninang. Persembahan itu bukan beban. Alanido disodor arong panitia. Saya salah satu pendeta yang paling tidak setuju. Ada bahasa-bahasa apalagi persembahan, tok ripe. Diberi sesuai dengan kemampuan. Mulai berdasarkan kemampuan sumbangan warni. Odo kemampuan aku berarti sumbangan. Tapi yang kita berikan bukan sesuai kemampuan. Tetapi sesuai berkat Tuhan yang kita terima. Hitunglah. Di sido dasar teologina. Itulah hati yang bersyukur. Itulah persembahan. Tidak diukur dari berapa yang kita beri, tapi kita ukur dari berapa yang kita terima. Maka kita menghitungnya dengan hati yang jujur. Alani dodang pardos-dosan. Kan kita tidak menerima berkat yang sama kan. Dan sarupa di jalur si A, di jalur si B. Bagi si A 1 juta ini terlalu berat. Karena dia tidak mampu. Tetapi bagi si B 1 juta ini gampang. Maka bukan di situ nilai ukurnya. Lebih dari itu. Ada yang lebih penting. Kejujuran menghitung berkat-berkat Tuhan. Molo ido tabayat dasarta, kita fokus pada pemberian-pemberian Tuhan dalam hidup ini. Saya percaya pesta gotilon kita ini tidak menjadi beban. Tetapi rasa syukur yang berlimpah. Amin. Sudi maju mangalu siyang gozaliobah. Amin. Tarida manongi di ganu wika teh kamang situ nami kan. Jalala somma teh buat hatorangat tu. Wi tabi. Ngatabor hati bisyak garejo. Fokuslah pada hal yang baik. Asalam marulupuluk tu ditai madok mauleate. Sian ulupuluk tei sian las ni rohatai ukat rohata mangalion. Sedia pe natahilala gudang ni pasu-pasu ni Tuhani. Tapi saya percaya berkat Tuhan tidak terhitung. Holani pe garis bawana ngataboto biate anan yang sipatu potta. Na parpudi salima akamang dotinang berdoa untuk kebaikan dan keberhasilan sesama. Di ayat onom di bahasa Indonesia. Dan aku berdoa agar persekutuanmu di dalam iman turut mengerjakan pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus. Surah disukut tu hita. Lumobi madi hamwa kamang do tinang ruas ni huriate. Ya do tatangyak kon akka parhala dota. Kapan ditata full timer nang kasih tua. Nang pe au sama pandita jujur do. Tidak jarang pelayanan kami ini mengecewakan dan tidak memuaskan. Dang pola niapina diri taringot tu si. Dang torus bui pakubasyon nami kapar haladoon mabain lastroha. Mungkin ada hal-hal yang membuat jemaat kecewa. Alai di tonga-tonga ni kekecewa atai hati yang kecut dan pahit. Adonata patupa. Apostel Paulus
di Turpukon, dia berdoa dari ruang yang gelap, dari suasana yang tertekan, dari penjara. Dia berdoa bukan untuk dirinya, bukan untuk kebebasannya, bukan untuk kebaikannya, tetapi yang terutama dia berdoa untuk Filemon, seseorang yang di luar penjara, yang hidupnya bebas, dan dia berdoa untuk keberhasilan Filemon dalam pelayanan. Itu ubay sukunaking hedo tatangyak konak kapar halalutaw. Terutama di saat kita kecewa atas pelayanan mereka. Manang songon halakat do, tur mundur, kan? Dangna mangapini diri, ay molonido, ay jolmado hami, ay memang jolmado. Justru ni ala ni hajol maunido, sejupang akahagaleon ng hahurangan. Alay justru ala ni hajol maunido, ikom masetanya nga jala masyurupan. Masayulido Turpukon, manugu-nugu hitam. Bahkan di saat kita berada dalam situasi yang sulit, yang tidak menyenangkan seperti Paulus ini. Bagaimana kita berdoa bukan hanya untuk diri kita, tetapi bahkan untuk pelayan-pelayan Tuhan. Asa marhiti-hiti pakkubasyunay lamdinggan. Jala di hahurangan ni akapar halalutay, akapar ditatay pultay martay. Disidoreko ni tangyang ni ruas ni hure. Asalam margugu, jala marbiso. Molo jupang do di tonga-tonga ni huria, songon nabinan ni Apostel Pauluson, lam ulido parsauran di tonga-tonga ni hure. Maka pelayanan juga semakin akan berdampak dan semua akan bersyukur kepada Tuhan. Amin martang yang mahita. Puji-pujian mulai tema rohanami di hoa ali Tuhan, didinggan di basam dot asini roham. Lumubima dihatam nang mamakulingi hami. Di parminggon di tikyon. Holong ni rohami naing patar jala takas marhiti-hiti hami. Asa marhiti-hiti hami lam torop halak taruli di holong ni roham. Sai patu pamahami songon naposom si Filemoni. Lam torop halak madok maulihati jala marlas ni roha tuho. Marhiti-hiti hami nang ulaun nami, dohot pabahenan nami. Jumuluma diganup bagas nami be. Dohot nang di tonga-tonga ni huriam, ulaun nami si ganupari dohot parsauran nami. Atong paso-paso mahasudi akaruas ni huriamon, diganup keluarga nasida. Sai tabahonommu dame nang hahulongon. Asa sonang so haribu-ribuan di bagasa dame. Nang peadong akaparu kilon nang hamaulon diganup rumah tangga nami. Alai di bagasan dame do tolong ni roham. Sejupang nami do haguguon. Totong saroha sa pikiran aka amadot ina mengalugahon rumah tangga nasida. Parsahalai nasida laho mamudai mengajari akayanak konong pinalumehumi. Asa magudang saluhukna di bagasan haporsiaon nang roha na marpangoloyon dihatam doho di lomoni roham. Pasu-pasu aka ulaon nani ulani ruasmi. Di ulaon na marragami sehoma mangalehon parbui na dumenggan. Jala sarihot Tuhan akan narikot di ngulu nami. Unang luas hami hurangan. Urupi mahami dinasa si ulaon nami. Jala sai ukap rohanami madok mauliate
manada jala mamilangi aka pasu-pasum, marhiti Tuhan marulupulup tod dinami, pasahaton mauliati ni rohanami tuho. Pasu-pasu nang akayanakon nang pinalumehumi siya danat nami tuna magudang, asay buribur magudang nasida di bagasan hai pason. Say parrohai asa magudang nang di bagasat parangin nadinggan, hatami managabi bohal. Lumubitod dimi madjagay manggonggome akayanakon nami sudut no poso. Siya sudi akka namasa di portibion unang adong namarmara siyan nasida. Pasu-pasu ma nasida na dibaga sa parsikolan. Songoni naong karejo lumubi na mga lulipar karejuan. Say patongon akka pajapalan na loma di ruasmi. Imatanga mo manarihon narikot di ngulo nami. Pasu-pasu nang akka rumah tangga, keluarga na say tarpaima makirim dope di hagabion. Say patupa may Tuhan hobar tulomo ni roham. Pasu-pasu bortian niya kaina nang hahipason niya kaama. Say suaton hosahanguluan di bagasan bortian niya kaina nami. Alay na umarga siyan sa luhuk nai selehon bengit ni roha makirim jala marpos ni roha tuho. Unang madili jala madabu na sida tu bagasat dosa. Lehon gogo hamamalum dia karuas muna di bagasa parsahiton. Setong papos roha nasida Tuhan narap doho di tonga-tonga nasida. Apuliaka namarsak roha jala pargugui akan nagale. Patiur maroha nang pikiran nami bi jala papos roha nami. Nah hodo totong dongan nami disudi akka sipato paun nami di ngulu namion. Jala borhati hami sian bagas jorom manguduti ngulu nami sigano pare. Asa saluhuk na terbaik kami dadinggani hobar tulomo ni roham. Pasu-pasu nang sakap ni anak dohot boru ni huriami nanang marsaripe di partikian na jonokon rahuk nasida di bagasan holong ni roham. Patulus sudi akka sakap nadinggan jala marlas ni roha nasida di bagasan parsaripe on nai baru. Tong sahat diho mangulu nami. Nang ditikyope, ditatap podo, siat tonga-tonga ni keluarga, ni ruas ni huriam. Dinalahu mabuat dana si didionon. Pargugui jala ajari matotong na torasna. Laho makaholongi, manugu-nugu mangajari nasida sa magudang, gabi anak halomuan ni roham. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita, mata pasahat pileta.
Huriani tu hatta saha maita tu ulau padidion nabadia ta payuti hukma di bagasan sonang niroha satu napa ujukon parminggonon. Tapuji tu hatta marede mahita sen bukede nomor 147 ayat sada ditiki marede jongjong ma natoras ni danak naneng tardidik. Jesus Ali amanami na di Banua Gijang, narodo hami tujulom mabuan akadak danakon. Saya si maroham, jaloma nasida gabe anakom. Pasu-pasu jala pargogoi mana sida mangai hanguluan sogot. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan name. Amin. Atong hamu akadongan nama buat dana sidi dionon. Tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ni nama dok akasisiana. Podai hamu masa luhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan guar ni debata ama. Dohot anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu mana sida mangaradauti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai na dongan aku dohamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi. Dapotan hanguluan. Alaina soporsea honahu sogot. Tangiho kamu madohot hatani debata natar surat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akka sisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Luas samuma akka dana kiro tuau unang orai hamuna sida. Dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu manang isepe anggo sosongo danang ibana majalo harajaon di bata dang bongot ibana tusi. Dungi di haulma akadak danaki dia pehom matangan natu nasida mamaso-maso nasida. Atong hati dako kau majolo hapor siotai rak mahamu madok. Julur dinggam mapil hamuate. Asa uli jala dinggan hati dakono muna hata porsiotai. Atong aleusiamu mahatana sukutono tuhamu. Parjolo. Dipangido hamu nuaing di dion akadat danakon tubagasan na hina porsiau muna. Ulangi. Dipangido hamu nuaing di dion akadat danakon tubagasan ni na hina porsiau muna. 2. Bihana olodo hamu mamudai anak komunaon. Asa diboto jala di huton nasida hatani debata.
tulu na olodo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasa manasida tu debata marhite hite padidion na badiai romahamu marsasa keluarga tujolo hudul mahamu. Ale Kenzi Sijabat. Hudi maho tu bagasan guar ni debata ama, do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni di perbadia. Sai diramuti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Sini. Pegang tangannya di bawah. Oke. Ale Aurora Priscilla Nadabdab. Hudi di maho tu bagasan guarnya di Batahama. Do tu bagasan guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarnya di perbadia. Lepaskan. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu bagasan harajau ni debata rodi salileng nililengna. Amin. Ale Eldan Azharel Raja Guguk. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni di perbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di salileng nililengna. Amin. Jongjong mak hamu amangin ang natulu keluarga. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahatami akadat danakot tuho jala di jakon hodo nasida gabe anakommu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasalileng nililengna. Asi maroham doh diakana toras dindak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida. Manugu-nugu dak danakot toho. Asarap nasida taruli diaka artani harajamu. Amin. Marede mahita laus jongjong mahita saluhna. Peliata tutu hatta matang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim.
Asalam hutadda hami gudang ni silehol-lehom mi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Paso-paso jala diramoti Tuhan debatamahu. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasahor honma damena tutodim. Si tutu ulang kuatong ipasa